Ok mes amis, pour la li fini fin cuit dans la machine. Moi quoi ça y pas banane fruit lié. Ça c'est banane au boucanen lié. Comme si tu boucanen banane en bas wash qui chaud. Là, ou pas boucanen en bas wash, là boucanen dans la machine. Mais comment là boucanen dans la machine, mais comment sortir ça relé banane boucanen. Gen banane fruit, gen banane boucanen. Là boucanen banane. Là fruit banane c'est dans l'huile. Lo boucanen banane c'est dans diffé ou mettre banane dans boucanen. Ok, moi que ça c'est banane boucanen, ça c'est petit pour là. M'ta souhaité nous quitter là qui n'a abonné et puis on l'autre fois après comment on peut le faire un bagage haïtien là-dedans pour nous. Ça c'est et bon petit banane boucanen. Moi que tout le monde aime petit banane boucanen, il est très poudre, très sec, très bon. Et même genre boucanen véritable tout et qu'on ça le saute même genre avec un véritable là. Ok, famille. Là, vous vivez dans tout bail. Ok, là, c'est côté ma chaude de chicken là. On va aller tirer poids et puis on va le cuire dans l'air fryer. Ok, là, c'est côté ma fin nettoyer à poudre là. On va retirer poids. On va faire à peau qu'on va faire sans peau. On va petit cal dans l'épice, on va ça c'est galette. On va petit cal galette, on va mettre 3 piles. On prend petit ciseau ça qui gagne tout marinade, on va mettre là-dedans. On va petit cal ça, on va mettre. Je vais faire avec banane boucanen pour nous. Ok. Ok, là c'est que tu vas mettre celle dans la banane. Comme pour le choisir banane dans la machine là, on fait petit banane boucanen. Ok, ça c'est farine. On va aller commencer à montrer nous qui ça me va le faire. Nettoyer le chicken là, retirer poids, qui veut dire vous faire toute façon, ça sont l'autre façon faire là. C'est la machine là, gauche là. Ça c'est chicken. Ok. Là, on va l'ajouter dans la machine. Ça, ok, ça c'est banane là. Moi pour banane là, on était là. C'était banane là, il faut que c'est clean. Ça vient faire ça même. Ok. Il était 3 pieces and 2 bananes. To taster. Que ça y banane qui finit cuite. Pile. Caseli. Si, c'était tellement la cuite m'a montré nous. Ok. Ça c'est banane qui est bas, ça c'est chicken qui est en l'air. On a cuit dans la machine. Je vais t'expliquer. Mais la fin cuite m'a montré. Ok? Donc elle est finie, je vais dresser pour montrer nous comment la banane est sortie dans la machine. Ok. Voilà. La banane boucanen. C'est ça. J'ai fait ton monage avec boucanen petit banane tout. Et puis, voilà, dis-moi.
Mhm. C'est pas mal mieux. Bah, kuti bagay haïtien pour nous. Haïti bon boucané non. Et pas banane fruit non, dit nous, ça banane boucané. En bassin d'y fait chaud. Haïti nous mettez au boucané en bassin d'y fait chaud. Là nous avons une petite machine qui est très bon. Au cas boucané banane ou pas dans gourmet. Elle mettez dans bassin chaud, pour nous mettez sous banane. Et une petite machine ça son machine qui est très bon. Pour les qui fait cholestérol, ou pas manger l'huile. Ou ka boucané patate là-dedans, ou ka boucané banane là-dedans, nous connaissons nous aimer petit bagay ça nous même haïtiens. Nous aimer li bon pour nous. Peut-être cholestérol là pour nous pas manger en pile l'huile. Qui veut dire manger ça là, il fait sans l'huile, sans rien. Il bien sorti dans la machine. Bien sec, bien goût. Et m'gen combien de temps ba manger banane boucané non? Bah, je mange banane boucané longtemps. Machine n'a fait manger banane boucané. Machine ça après fait manger en pile ti bagay papa nous te kon fait nous manger Haïti. On est boucané en bassin d'ifé pour nous. Nous pas venir là-bas peine si nous te venir là-bas peine nous ta boucané là-bas peine là-dedans tout. Et bien famille moi ta souhaité nous quitter là qui n'abonné, nous connaît moi nous même tout n'a supporter moi. Nous pas faire me fâcher, quitter vieux mauvais commettre pour moi. Et nous t'a souhaité nous bon moi push aider moi pour monter. C'est ça qui fait moi love you to en pile li aider ou pour monter. Même quand tu fais bagarre la li bon pas bon, li aider ou pour monter. Moi aimer you to en pile pour ka aider moi pour ka plus qu'on fait en pile l'autre bagaille dans la vie moi avant mourir. Moi dis you to family, I love you. And merci beaucoup pour patience nous prend avec moi jusqu'à ce que on l'ait ma vie fort m'ka fait tout bagaille dans le monde entier. Merci YouTube. I love you pour tout chef YouTube qui a travaillé. Bye.